สบายดีทุกๆคนHello everyone on YouTube and all my subscribers always support my channel. Okay, today I've got a new lesson about family. And the family word in Lao language we call ครอบครัว Okay, let's learn about family all together. Here we go. พ่อ father พ่อ father แม่ mother แม่ mother พ่อแม่ parent พ่อแม่ parents ลูกชาย son ลูกชาย son ลูกสาว daughter ลูกสาว daughter There is a difference in calling of grandpa and grandma in Lao language between the father side and the mother side. So for the father side, ปู grandpa ปู grandpa ย่า grandma ย่า grandma For the mother side, พ่อตู้ พ่อเฒ่า พ่อตู้ พ่อเฒ่า grandpa แม่ตู้ แม่เฒ่า แม่ตู้ แม่เฒ่า grandma แม่ตู้ แม่เฒ่า grandma For Lao people who living in the northern part, they use potu, metu for the word grandpa and grandma. But for Lao people who living in the southern part, they use potao, metao for the word grandpa and grandma. There is also a difference in calling aunt and uncle for the father side and the mother side. For the father side, it's mean brother or sister of your father. Are younger aunt. Are younger aunt. Ow. Younger uncle. Ow. Younger uncle. But for the mother side, it's mean brother or sister of your mother. น้าสาว younger aunt น้าสาว younger aunt
น้าบ่าวน้าบ่าว younger uncle น้าบ่าว younger uncle ลุงลุง older uncle ลุง older uncle ป้าป้า older aunt ป้า older aunt the word ลุง and ป้า we can use both sides even your father's side or your mother's side ญาติพี่น้องญาติพี่น้อง relative ญาติพี่น้อง relative ลูกเขยลูกเขย sons in law ลูกเขย son in law ลูกสะใภ้ลูกสะใภ้ daughter in law ลูกสะใภ้ daughter in law หลานชายหลานชาย grandson หลานชาย grandson หลานสาวหลานสาว granddaughter หลานสาว granddaughter อ้ายอ้าย older brother อ้าย older brother เอื้อยเอื้อย older sister เอื้อย older sister น้องชายน้องชาย younger brother น้องชาย younger brother น้องสาวน้องสาว younger sister น้องสาว younger sister อ้ายเขยอ้ายเขย older brother in law อ้ายเขย older brother in law เอื้อยไผ่เอื้อยไผ่ older sister in law เอื้อยไผ่ older sister in law น้องเขยน้องเขย younger brother in law น้องเขย younger brother in law น้องไผ่น้องไผ่ younger sisters in law น้องไผ่ younger sister in law พี่น้องพี่น้อง cousin พี่น้อง cousin ผัวผัว
husband ผัว husband เมีย เมีย wife เมีย wife เด็กน้อย เด็กน้อย children เด็กน้อย children เด็กซ้าย เด็กซ้าย boy เด็กซ้าย boy เด็กหญิง เด็กหญิง girl เด็กหญิง girl Okay, that's all our lesson today. I would like to say thank you for spending your time to watch and learn my video lesson. See you again next video. Bye. Have a nice โชคดี